Mae'r erthygl yma, Bywyd o Glymu, am ferch o'r enw Siân Elen Davies, a'r erthygl gan Nesta Davies. Roedd Siân yn ferch greadigol ers yn fechan, ond dilynodd lwybr academig ieithoedd gan astudio Ffrangeg ac Eidaleg. Ond roedd ganddi hi chwant creadigol gan wnio gyda llaw, gweu a thrio crwsio. Bu'n byw mewn fflat bach tywyll ym Manceinion, tra'n mynd trwy ysgariad yn 2016, ac roedd ei hiechyd meddwl yn dioddef. Roedd arni angen ysbrydoliaeth a rhywbeth i'w chadw'n brysur, ac mewn llyfr o'r 70au daeth ar draws erthygl am macrame, crefft arabeg yn wreiddiol o'r oesoedd canol, lle roedd morwynion yn defnyddio clymau i greu basgedi a rhwydau. I ddechrau, defnyddiodd gortyn rhad a fflaen oedd yn rhwymo paseli i'w postio, ac yn dilyn petrymau ar YouTube, a dyna ni, dechrau pennod newydd. Yn 2017, symudodd yn ôl i Gymru, ar ôl ffeindio fflat llawn golau, gyda golygfeydd o'r traeth yn Llandrillo'n Rhos. Tra'n llawn ysbrydoliaeth a theimlad o ryddid, rhoddodd ei ffocws ar glymu a chreu, gan werthu ar-lein ac mewn siopa bach lleol. Gwnaeth y môr a natur yn ogystal â'r lleiad ddylanwadu llawer ar ei gwaith. Cred Siân ei bod yn bwysig bod yn onest am eich iechyd meddwl, mwyn lleirhau'r stigma a'r pechod ac i helpu eraill i ddeall. Mae yna ffyrdd gwahanol o gyflwyno meddwlgarwch i'n bywydau, enghraifft trwy greu, coginio, rhedeg, garddio, neu Siân trwy glymu. Ac mae crefft wedi cael ei brofi i fod yn therapiwtig ac yn helpu iechyd meddwl. Doedd dim gair Cymraeg am y grefft, felly bathodd Siân air i'w ddisgrifio, sef clymwaith. Braint fawr oedd cael Gerallt Pennant a chriw heno draw i'r Rhos am gyfweliad, ac arweiniodd hynny at sawl cyfle i ymweld â changhenau merched y Wawr, i sgwrsio a chanol gweithdai o'r enw celf, dim ond celf. Mae ei chlymwaith wedi cael ei arddangos yn Oriel Brondanw, Oriel Aberystwyth a siop Oriel Mostyn. Mae'n braf cael rhannu harbenigedd gydag eraill, ac mae hi wrth ei bodd yn cynnal gweithdai, yn ogystal â nosweithiau parti lle mae'r gwin yn llifo. Yn achlysurol fe wnaeth fynychu ffeiriau crefft a bydd hyd yn oed yn cynnal sesiynau preifat yn ei chartref ger y traeth. Oherwydd poen cefn bellach, tueddau i greu mwy o gylymwaith yn defnyddio cordyn mân iawn, fel micro-macrame, gemwaith, clustlysau, coronau ac eitemau bach 3D. Cafodd y fraint o greu dillad i grŵp lleol o forwynion, ac ystyried gweld ei gwaith mewn lluniau proffesiynol dan y dŵr yn hudolus. Bellach, ni all Siân ddychmygu bywyd heb glymu.